Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timi aaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Uanga Maalimik ateqarpunga. Kaju. Ja, Kaju. Kajulu marluulluta aallakaatitsissaagut. Kaju, bamseeraatinilu. Ullumikkuttoruna sulerisa? Aa, nuannaaraateriviuk ullumikkut. Kaju, ullumi sulerissaagut. Karsimi. Uu. Ilisisimasoq alianak. Aa. Ilisarnat. Sava silatuuaqqammaa nallukatta atortarpaat. Uu, nerumittoq kummi. Suuamita. Allaqqasimassapput. Kisianni immaqa sava silatuuaqqat nalunnginneruaat susoqarsimassanersoq. Takujumaarparput. Taava aamma titartakkami takusaqalaartussaavugut. Tassakit. Ja. Ii, ja, ajunnginniarisi. Taamaammat oqartarput Gitte og Carstenikkut. Erininak aamma taakku isiginnaalaarnissaat. Tassa taakkuuppullu ullumikkut sammisassagut. Atagu sava silatuuaqqat takusaqarfigilaariartigit. Ilittuussaviuk? Hej, hej. Hej, hej. Mæ. Ullumikkut. Savatuumakkut. Pa, pa, pa. Savatuumakkut. Savaasaarput. Mæ. Tassa ullumikkut sammisassavarpugut. Uku pinngortitaq paarsisuisa. Paarsuisa. Paarsuisa, ja, ja. Paarsuisa. Uku tassa nallukattat kortit uku. Tassa eqqagassanut tunngasut. Aajuna nerumittut kumminut tunngasoq ullumikkut sammisassavarput. Ja. Tassa taakkua pinngortitaq paarsisui, paasissutissanik assigiinngitsunik ilaa eqqumaarinnartunik paasissutissiisarami. Taamaattumik sammissavagut. Aallartinnariaruma? Ja, aallartinnagu. Aana siulleq. Nerumittoq kummi. Puussiaq. Nerumittoroq kummi tassa puussiaq sammilerparput. Taannagooq pinngortitami nungukkiartortarpoq ukiut 400. Aas, fire? Ukiut 400. Taakku puussiaq soorlu ilaa pisiniarfinni. Ja. Atorneqartartut. Ja. Pisiat puussialuunniit ikiorlugit plastik. Niuerniaraangamimmi aamma puussiaq. Taava allaqqavoq. Nalunngiliuk puussiaq uuliami akuerneqanngitsumik sanaajupput. Tassagooq nunarsuarmi uuliap 5 procentiata missaa plastikkiliassanut atorneqartarpoq. Oo, 5 procent. Taava soorlu assersuutigigaanni uulia 100 literi tigugaanni. Taava 5 procentia 5 literi plastikkiliarineqartarpoq. Uulia. Uu, uulia, sunaaffa. Uuliataqarlu. Nå. Uanga aamma takusarpara tulukkat immaqa nerisassarsiorlutik puussiaq sumut tamaanga teqqaatissimagaat. Kisianni aaqqatileriarlunga tulliani ikikkiartorumaarpara. Ila, eqqaavimmi. Ila. Taava sumi tamaanga taamatut mingutsiterissanngilagut. Ila. Nå, uangali. Ja. Uanga puujaasaq nerumittoq. Aap. Soorlu imimma pisiassaasarpunga aamma. Ja. Taamaattoq puiaasap imaattoq utertinneqarsinnaanngitsoq. Aap. Aap. Puuko ila. Ja, puuko. Taanna pinngortitami ima nungukkiartortarpoq ukiuni 500. Kisianni, ja. Ja. Kisianni nunguvissinnaanngilaq. Pinngortitamiikkut. Qanoq? Tassa allaqqagami imatut puiaasaq nerumittut arroraangamik piunerunniajorput. Tassa mikroplastinngortaramik, taakkulu mikroplastit uumasuni nerineqarsinnaasarlutik. Taakku mikroplastit mikisuararsuupput anginerpaagaangamik 5 millimeter tungaanut angitigilersinnaallutik. Taamaattumik mikisuarartai isiinnatsinnut takusinnaanngilagut. Silami? Ja. Taamaattumik nunguvinniajorput mikroplastinngortarput. Taava immaqa anorersuaraangat ississinnaavugut mikroplastik. Immaqaliaasiit. Mikisuaraat. Issippunga immaqa mikroplastik. Nå, uanga nerumittukummimi. Nerumittumi neqqillertuusanut ikkussuivik. Uu, tassagooq ima isikkoqarpoq. Immaqa takuneqalaarsinnaavoq. Tassa ima pinngortitamigooq nungukkiartornera ukiut 450. Aa, ja, tassa ima isikkoqarpoq. Ja. Taava allaqqavoq. Nalunngiliuk uumasuniaqua ikkussivimmut nerumittumut naatippat tamanna ipissutaasinnaammat. Ja, uanga takunikuuara saanilu, ima nittartakkakkut nueriasaarami plastikkit sumi tamaanga eqqaannarneqartartut. Imarmut pisimagami una imaattoq. Nerumittoq qillertuusanut ikkussuivik. Taava ima saanilu fasterluni alliartorami. Hej. Ilusaa allanngortoq. Peersinnaajunnaarlugu taava. Ipilluni tattoqillu. Hej, saanilu kissa. Taamaammat tassa eqqaaveqarpoq, eqqaavimmut igittassavagut eqqagassat. Ja. Uanga una kingulleq. Biilit, imaluunniit cykelit, assakaasui. Aap. Taakku ukiunngooq 1000-it nungunniarsarisarput pinngortitamiikkaangami. 1000. Ja. 1000. Ukiut 1000. Taavalu uku ima kummit assakaasut taakku. Aap. Taakku atoqqinneqarsinnaasarput. Soorlu pinnguartarfimmik atortutut, allequtatulluunniit atorneqarsinnaasarput taakku. Uu, ja. Takunikuuvunga. Ja. Aamma issakatsiaq assakaasukumik sanaat. Ja, ila pinnguartarfinni taamaattoqartarpoq. Ja. Ja. Tassa taakkuupput savasilatuaqqanik sammisassagut. Takoqqissuugut. Maa. Maa. Ja. Savasilatuaqqapajujaasi taakku nuanneq. Uu, tassa uku. Puiaasaq, assakaasoq, nerumittoq qillertuusanut ikkussuivik, aammalu puussiaq. Tassa. Ila. Aappi, nerumittoq tassa kummi, plastikki taakkuupput. Taava niuerniaraangatta maanna aamma puussianik pisisoqarsinnaasarpoq. Tassa aamma taakku ila, ullutsinni soorlu atoqqissinnaasunik pooqattanik tunisissinnaasarput imaluunniit pisisoqarsinnaavoq. Taava taakku plastikkit atornagit uku annoraaminernik sanaat pooqattat atuinnarsinnaallutik. Torrak taanna isumassarsiaq. Atoqqiineq. Nuanneq. Taamaattumik aamma makkua pilersinneqartut. Eqqarsaatigilluarniassagatsigu suut mingutsitsisarnersut. Ja. Ja, Kaju. Eqqaagaa eqqagassanik katersinikuulluni. Ilaa pikkorik. Immaqa meeqqat aamma ilissi Atuarfiup silataani imaluunniit anaana ataata illussi silataani ikiornikuusimassavarsi eqqakkanik katersuisut. Ila aamma aasakkut upernaakkulluunniit taamaaliortoqakkajuttarpoq. Aamma Kajuaraq. Aa, Kajuararooq ilinniartikkumaarpaa Kaju. Immaqa aamma Ujuut, Uulari, ila Ujumik ateqartarama aamma ilaatigut Uulari. Immaqa aamma ilinniartissavarput ila. Ja. Nå. Titartakkami takusaqalaassaagut. Titartakkami takusaqalaarta. Uatuussavara. Pa, pa, pa. Pip. Hup. Jo, jo. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Kii tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Kiki. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kiki! Illunnguami kissoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oorpimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Aluukkut, tikilluakuttooritsigulu Carstenip Giitillu tamanik apeqquseriffiannut. Aap, apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq pikkunaatsoq. Maani sunaluunniit apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, ilumoorputit Giite. Suna tamaat apeqqutigisinnaavat. Aap, aamma soorlu raketti pillugit suusinnaavorluunniit ilaa. Allakkamik nassissinnassuusi taava kissavarput. Aap. Iserit Musti. Kaa Musti, qasorpasipputit, sinnakikkavit? Sinik, naamik, unnuaq sininngiippunga nuliara arfineq-marluk piaqqiami, teriaaqa arfineq-marluk. Ai, Musti pilluarit. Aap, tassa maannakkut katillugu 46 piareeqalerpugut. Ingerlaqqittariaqarpugut miluffiit unnasseriartorlugit. Nangiillu taarsersoriartorlugu taamaattumik maanna ingerlaqqittariaqarpunga. Assaa, 46 qitornaqartut nakkutigisassaalerinarsinnaanngilaq. Carsten, takuss. Eqqissineq qaangiuppoq. Ingerlasariaqarpunga. Bye. Aap, bye bye, Musti. Bye. Maskiina ikilaalerpara. Uuminalaarpoq. Giite, takorluulaariaruk, 45 qatannguteqarlutit, meeqqerivittupajaarsuaq. Nuanneruna, imaluunniit arlaliannguanilluunniit, nukaannannguamilluunniit, ataasiinnarmik. Aja. Aamma ajunngilaq teriaasinnaavoq. Aja. Hej Carsten Giitelu. Anaanaga oqarpoq ernilluni annernartoq. Ilumoorpa? Ernilluni annernarnersoq. Ja. Mustip maaniinnerani aperisimassavarput, nalunavianngilaa nulia 46-riarluni piaqqinikuuvoq. Aa, ila? Aa, Gitte? Aap? Taavami annernarsimanavianngilaq. Ilami, annernarsimasuup 46-riarluni ernisimannavianngikkaluarpoq. Nå, ila. Kee, ernilluni ilumoortumik annernaruloorpoq. Ilumoortumik. Sumi tusarnikuugakku, meeraqanngilatit. Aa, tassami Gitte. Takorluulaariaruk, utsanninngaanniit meeraq anillatsillugu annernarunartigisoq ila. Naa, aa. Aau, isumaqarpunga annernassasoq. Tai, tai, asuliinnavit sooqalussimavutit? Prins, kiaqaaqugamitsit. Bobby, illuan. Ernillunilu annernanngilaq uanga anaanaga ila. Millionæriarluni tassami najukkatsinni suffinikuuvoq sunnguamilluunniit annernanngilaq. Siullermik kaanitsuusoq. Taamaaleriarlutik narasinngorput. Ai, prinsilia. Inuimmi manniliorneq ajorput. Tamanna ajorpaat. Soormi taamaalluinnartaruna arnanngitsutsiarsuaq. Ia, kisiannimi taamaaliorneq ajorput. Taamaammat arnaalluni ernilluni annernartarpoq. Okay, taavami paasipallariikatapparput. Sukkaq. Aap. Okay, sunami annernarnersaava inummik ernilluni immaqaluunniit arpalersorujussuarluni, errorsiu aporlugu. Aap, taanna peqqutitsialaavoq prinsi. Kisianni paaseriaannaavarput. Qaagit Carsten. Suna Gitte? Hallo, Bosse. Hallo. Bosse. Ha? Errorsivik atulaarsinnaavarput. Errorsivik? Sumut atorniarassiuk? Carsteniuna arpalersoriarluni errorsivimmut aporniartoq. Taava erninerminngaanniit annernarnerunersoq paasissavarput. Aa, okay. Aap, atorniarsiuk. Gitte, isumaqarpunga taama paasisinnaagippat suna annernarnerunersoq. Aap, ikanngaanniit aallaruit, arpannissat tamaat atorlugu errorsivik apuinnassavat, niaqqut siullinngorlugu. Paasiviuk? Oo, kakkaak. Aappimi. Torrak, Bosse, pingasunut kisitsigit. Aa, okay. Aa. Ataaseq, marluk, pingasut, massakkut! Naa! Naa! Aap, annernartupilussuuvoq. Erninerminngaanniit annernarnerua? Aap, soorlumi taamaappattoq. Annernartorujoqiangajappunga. Okay. Sunamita taava annernarnerua? Errorsivimmut aporluni immaqaluunniit puskimiit pissilluni. Aap, apeqqutitsialak Bosse. Paasiniariaannaavarpummi taanna ilaat. Qaagit Carsten. Tuavi? Ja, hej, ja, Gitte, Gitte. Sussagattami aasiit. Kakkaak. Annernanngilarluunniit. Hallo, Puski. Hallo, Gitte. Oo, naamik Carsteni? Aggiliippoq. Puski, ajorinngiliuk Carsten tappavanga ilinninngaanniit pissippat? Carsten maanngaanniit pissikkusukkami. Pissutigalugu-una paaserusukkatsigu sorleq annernarnerunersoq ilinninngaanniit pissilluni imaluunniit iikkamut aporluni. Aa, pissanganaq. Uangattaaq eqqarsaatigisartagara. Puskimut qalluinnassaatit, Carsten. Uninngalaari Puski. Qaqaraarpunga. Torrak, pissiinnassaatit. Uha. Maanngaanniit nangiarneq Gitte. Tuavi pissipallariarit Carsten. Oqimaalaartukasiugavit. Kisianni ammut ungasinnermut Gitte. Aa, pissiinnarit. Aa, qaa, pisseqit. Annernarpa, Carsten? Erninerminngaanniit annernarnerua? Errorsivimmut apornermiit annernarnerua? Gitte, oqartariaqarpunga. Puskimiit pissilluni nunarsuarmi annernarnersaavoq. Nunarsuarmi! Ilumut. Illipajuk, Carsten. Illit nunarsuarmi annernarnersaq misilereerpat? Ilumoorputit. Carsten, ilisarisimasanni illit sapiinnersaavutit, sapiitsuliortartupajaarsuaq. Aap, ila. Taavami allakkanik nakkakaatitsivimmut ilaassavit, naggasiuteqqullu erinarsoriartorlugu. Kakkagisak. Aap, taamaaliorsinnaavugut, arlaannik annernarsinnaasumik misilitaqarteqqeqqaarnianngikkuma. Naamik, misileeqqittariaqanngilatit, nunarsuarmimi annernarnerpaaq misilereerpat. Nunarsuarmi sapiitsuliortartuni sapiinnerpaavutit, Carsten. Annernarpa ernisulluuni itikkut. Naamik, utsukkut. Annernarunarluuni ernisulluuni itikkut. Naamik, utsukkut. Taava utsuk annernaruloorpormi. Uaa! Aporluuni errorsivimmut. Imatut. Ajornerpaajusoq tassaavoq puskimi nakkarluni. Puski! Puskiuvoq! Paasiviuk, Carsten? Meriunngilatilluunniit? Aap, qujan. Kisianni paaseriartigu suna annernarpaanersoq. Taava massakkut paasiniartigu. Kina nunarsuarmi nillianerpaajusinnaanersoq nipitunerpaamik. Ilumut, piareerpisi? Oqarpunga, piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Ajunnginniarisi! Takkuliaasiit. Nilliaararpoq. Kaja, imaappoq. Ila Gitte Carstenikkut taama oqartarami. Nuanneq. Ila. Kajugooq aataava nipitoorujorujorujussuusinnaavoq. Ila illit aataat angisoorujorujorujorujor. Kaju aataava. Massakkut suaa? Immaqa tiitorujoorpa? Tiitortarami. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killinnialissavarput. Ila, naa, inuk. Uu. Peqqaa. Ila suamittaa. Ujassavarput. Immaqa sulivoq ikani. Ornittariaannaassavarput. Immaqa ulapingaarami agginngitsoortoq. Naa, meeqqat paasissavagut. Meeqqat, ajunnginniarisi!